بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Вайна ма харра, руммана яхаш цхьа сом ба, руммана, граната оал. ТӀаккха гранат хоза хьаьнал болаш бола сомашта юкъера сом ба, беркате сом ба. Наха дукха пайда хьабоалаш, хоза витамин йолаш дика сом ба. Амма бакъда из гранатах лаьца дукха къамаьлаш доагӀа, Даьла Элчано аьннад яхаш, Элчан асхьабаша аьннад яхаш къамаьлаш доагӀа. ТӀаккха Даьла Элчан къамаьл а, асхьабий къамаьл а, царна хьатӀакхаччалца хьабоагӀаш бола дай цӀена а болаш, из тешаме къамаьл дале, дӀахо вай маӀан кхетадеш ца хуле, къоабалдеш хул вай из. ТӀаккха цига хьатӀаболхаш бола дай тешаме цӀена боацаш хуле, маӀан кхетадой тӀаккха меттале, цар аьннад аьнна хьаэца йиш йолаш хилац из, кхыча сага цӀерагӀа мара. ТӀаккха цу гранатах лаьца долаш дола къамаьл, Анас бин Малика цӀерагӀа дийца къамаьл доагӀа, пайхамара из аьлар яхаш. Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа дийца къамаьл доагӀа, Ибн Ӏаббаса дир из яхаш. Ӏали ибн Аби ТӀалиба цӀерагӀа къамаьл доагӀа, турпал Ӏаьлас аьлар яхаш. ЖаӀфар Садикъа цӀерагӀа къамаьл доагӀа, цу ЖаӀфар Садикъа къамаьл, турпал Ӏаьла къамаьл, из дукхагӀа цо дӀа шиӀиташ дувц из. ТӀаккха уж деррига къамаьлаш цӀена къамаьлаш дац. Цудухьа пайхамара аьннад, Анаса аьннад, Ибн Ӏаббаса аьннад, турпал Ӏаьлас аьннад яхаш дола из къамаьл де йиш йолаш хилац. Из дӀа къамаьл хьа юкъе даьннача метте, хьажал, иштта укх тайпара къамаьл доагӀа шоана, е къамаьл харцахьа да шоана, е къамаьл ма делаш, аьнна, из белгалдеча моттиге мара. Из къамаьл хьабелгалдаь, из къамаьл хьадаьша болаш бола Ӏаламнаха Хьафиз ибн Джавзи яхаш вола имам ва, «Ал-МавдуӀат ли Ибн Джавзи» аьнна жа даьд цо, хӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, дукха наха харцонаш тӀа ма кхихкай. Из цунна тӀа мел кхелла долаш дола из къамаьл хьагулдаьд цо цу чу. Цул тӀехьагӀа из гранатах лаьца къамаьл Хьафиз ЗахӀаби яхачо белгалдаьд, из харц къамаьл да шоана из аьнна белгалдаьд цар из. Ну, цул тӀехьагӀа Хьафиз Джалалуддин СуютӀи яхаш чӀоагӀа воккха имам ва-кх. Хьафиз ибн Джавзи хинначул тӀехьагӀа 300 шу, 400 шу гаргга ха яьнначул тӀехьагӀа баьхкачарех ва из. Цу Хьафиз ибн Джавзи, цу хьалха дӀа мел бахачар, цар баь болаш бола болх юхатӀа а ваха, хӀана аьлча цу Хьафиз ибн Джавзи дерригаш Ӏочукхулдаь дацар цу чу. Кхыча наькъа тӀа гӀолла хьадоагӀаш цӀена къамаьлаш нийслу. Цо ер хьанехк даь саго дийцад, хьанехк даь саг оапаш вар аьнна, цо Ӏочу ма дигадий из. Цун цӀерагӀа дийцача-м оапаш хулар цох. Ну, цхьаькха тешаме цӀерагӀа хьанийсденна къамаьлаш хьадоагӀаш, 200-300 хьадис цу чура юкъара даьккха, иштта моттиг яьй цо, «اللآلئ المصنوعة في الأحاديث الموضوعة» яхаш да из. Цу чу белгалдаьд цо укх гранатагӀи, харбазагӀи хоттаденна хьа мел доагӀаш дола къамаьл, уж дерригаш къамаьлаш харц хилар белгалдаьд цо. Аз лоацца Ӏодешаргда аз из хьадис цхьаъ-шиъ, кӀезига ха гаьна йоале. Хьафиз Джалалуддин СуютӀечо хьадоаладу къамаьл Ибн Джавзечун цӀерагӀа. أخبرنا محمد بن ناصر أنبأنا نصر بن أحمد بن البطين أنبأنا أبو الحسين محمد بن سقط بن الحسين الموصلي حدثنا عبيد الله بن حسين بن جعفر القاضي حدثنا سعد بن علي الخليل حدثنا عبد السلام بن عبيد بن أبي فروة حدثنا أبو عاصم حدثنا ابن جرير عن محمد بن عجلان عن أبيه عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏаббаса аьлар, пайхамара аьлар аьнна дийцар сона, Мухьаммада ибн Ӏаджлана, Ӏо ший дас Ӏаджлана аьлар аьнна, Ибн Джурайджо хьадийцар аьнна, иштта хьадоагӀа къамаьл да ер. Пайхамара аьлар, йоах: «ما من رمانة من رمانكم هذا», оаш юаш йола гранаташта юкъера цхьа гранат яц шоана, «إلا وهو يلقح برمانة من رمان الجنة، والله أعلم», ялсмалера гранатагӀа цхьа фиг шийх хетта боацаш. ТӀаккха Ибн Ӏадий: حدثنا روح بن عبد المجيد حدثنا محمد بن الوليد بن أبان حدثنا أبو عاصم به. Хьадиса къамаьл цӀена да ер, لا يصح, ер къамаьл цӀена дац. Ер къамаьл аьннадий пайхамара, Ибн Ӏаббаса аьннадий, аьннадац цар, йоах. ХӀана? محمد بن الوليد يضع الحديث وعبد السلام يسرق الحديث. Мухьаммад ибн Валид яхаш саг ва укх юкъе хьавоагӀаш, цо дийца къамаьл да из. Из оапаш бувцачарех вар, йоах. Пайхамаро ца аьнна къамаьл аьннад яхаш Ӏотехкачарех вар. Кхы а геттара къамаьл тешаме доацаш Ӏабдуссалам яхаш цхьа ши саг воагӀа, царна юкъера цхьа саг юкъе волаш хьаена цепочка яр, из къамаьл лархӀаш дац. Йоах Хьафиз ибн Джавзийчо. قلت, йоах Хьафиз СуютӀийчо тӀаккха. قال في الميزان. Мизанул иӀтидал яхаш дола жайна чу Хьафиз Захабийчо аьннадар: هذا من أباطيل محمد بن الوليد. Мухьаммад ибн ал-Валид яхаш волча саго дийца харц къамаьлашта юкъера харц къамаьл да ер, ер къамаьл Даьла Элчано даь дац. ТӀаккха йоах укхо: وقد أخرجه من طريقه. Цу Мухьаммад ибн ал-Валида наькъа тӀа гӀолла цо йоах яхаш. Хьажал, Мухьаммад ибн Валида чакхдоалаш ба из никъ беррига а. Ибн Сунни яхаш воккха имам ва, Абу НуӀайм яхаш воккха, في الطب النبوي, «Медицина пророка» яхаш белгалдаь боккхача имама жайнаш да-кх. Цу чу хьоахадаь латт из къамаьл хьа, иштта цо аьннад аьнна. Кхы а дийца доагӀа из цу Ибн Ӏаббаса цӀерах. أنه كان يأخذ الحبة من الرمان فيأكلها. Граната цхьа бурталг хьаийце буар цо. قيل له, цунга аьлар: لم تفعل هذا؟ Сенна ду Ӏа ер иштта? قال: بلغني أنه ليس في الأراضي رمانة تلقح إلا بحبة من حب الجنة فلعلها هذه. Дера къамаьл да сога хьакхаьча, пайхамара асхьабех саго иштта аьлча, уже пайхамарагара хул из. Укх лаьттан букъ тӀа цхьа гранат яц, ялсмалера граната бурталг шийна юкъе боацаш, ер хилтар ма лой из бурталг цу духьашка, е хӀара Ӏобежа бурталг ялсмалера хургбар хьо яхаш бакъвоал со, аьлар цо, аьннадий цо, аьннадац. Из да из керттера. Кхы а из хьадис цу тайпара Ибн Ӏаббаса дора аьнна Абу НуӀайм яхаш волча имама في حلية الأولياء яхача жайна чу, Хьафиз ал-БайхӀакъийчо شعب الإيمان яхача жайна чу, Хьафиз ибн Сунни яхаш волча имамо, цар дийцад из иштта хьа, цхьаькха наькъа тӀа гӀолла. Цхьа саг вар Мадинатера. قال: وجد ابن عباس حبة رمان في الطريق فأخذها فأكلها. Дала Ибн Ӏаббаса да наькъа тӀара хурмай е граната бурталг корабаь хьаийца биар цо, хаьттар цунга: «ХӀана ду Ӏа ер?» — аьнна. Цо аьлар: «بلغني أنه ليس من شجرة رمان من رمان الدنيا إلا تلقح بحبة من رمان الجنة، ولعل هذه الحبة التي أكلت من ذلك». Сона хьахеза къамаьл да, пайхамара цӀерах хул-кх из тӀаккха. Укх лаьттан букъ тӀа дӀайогӀаш мел йолаш йола хурмай гаьна, ялсмалера хурмай гранатах цхьа бурталг болаш цу тӀара хьайоагӀаш я, تلقح аьлча, опылять даь цу чура хьаийца, укхаза хьачуяьккхай, е бурталг сох хилтар лу, аьнна, цо аьлар, йоах укхо. Цхьаькха доагӀа из къамаьл хьа Анас бин Малика аьлар аьнна. Анас бин Малика йоах: أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الرمان. Пайхамарга хаьттар ше: «Я РасулаллахӀ, гранат мишта я, мичахьара я, фу пайда ба цох?» فقال, Элчано аьлар: «يا أنس، ما من رمانة إلا وفيها حب من حب رمان الجنة». Лаьттан букъ тӀа цхьа гранат яц хьона шийна юкъе ялсмалера граната фиг боацаш. فسألته الثانية: «Я РасулаллахӀ, кхы малагӀа пайда ба цох?» — аьнна хаьттар ше. فقال: «يا ابن مالك, хӀай Малика воӀ Анас, ما أكل رجل رمانة إلا ارتد قلبه إليه وهرب الشيطان منه 40 ليلة». Гранат саго хьала-м кхолларгьяц хьона, цун дог хьа метта этта, шайтӀа гаьна а даьнна, из хьа фийла хулаш мара, гӀайгӀа, сагото гаьна йоалаш мара, яхаш маӀанаш да-кх цун. «ولولا استحياؤه من رسول الله لسأله الرابعة، والله أعلم». Деллахь, пайхамара эхь хетта децаре, кхы малагӀа пайда ба яхаш, кхы а хетта-м хургдар аз, аьлар Анасо, аьнна. Аьннадий из Анасо? Аьннадац. Е къамаьл даьдий пайхамаро? Даьдац. Пайхамара тӀакхелла къамаьл дий ер? Да. Дувца йиш йий ер? Дувца йиш яц. Вот из да укхун хьукам. Вот ер да укхунах хьадоалаш дола хьукам. Иштта цу харбазах хоттаденна ӀодоагӀаш дола къамаьлаш цунна тӀехьа хьадоаладаьд Хьафиз Джалалуддин СуютӀийчо, пайхамара тӀакхелла оапаш ба хьона ер, ма дувцалахь ер, аьнна. Ер а да КаӀб ибн Малика аьлар аьнна доагӀа из: «كنا مع ابن عباس بالطائف» яхача метте Ибн Ӏаббаса дар тхо: «فبينا نحن نمشي بالمباطح», харбазий кхаьна юкъе гӀолла дӀадолхаш дар тхо. «إذ قام صاحب المبطحة», из харбазаш йолаш вола саг хьагӀатта, «فاجتنى من مبطحته بطيختين», ши харбаз цо кхайтар хьаийца, «ووضعهما بين أيدينا», тхона хьаелар цо. «فجعلت آكل», из харбаз юаш, «وأطرح قشرها», чӀор дӀа а кхоссаш, болх бир аз. «فقال ابن عباس», аьлар: «لا تفعل», чӀор дӀа ма кхувс, «فإن قشرها من جبال الجنة», ялсмален лоамашкара енай хьона харбазий чӀор. «ولو علم الناس ما فيها لتمنوا أن يكون ثمارهم وأقواتهم كلها بطيخا». Наха цун мах ховре-м, шоай мел болаш бола кхачи, соми харбаз езаргьяр царна. «أما إنه أول طعام أكله آدم في الجنة», Адама эггара хьалха ялсмален чу биа болаш бола кхача харбаз ба хьона. «فرن إبليس رنة تحت تخوم الأرض السابعة», ворхӀе лаьттан кӀал мухь баьлар хьона иблисага, «لما علم أن آدم أكل», Адамо из йиарг хӀама хайнгехь. «وقال أخاف أن لا يبقى معي أحد في النار إلا وأخرج منها». Деллахь, аз харбаз йиар-кх Адамо, се цаӀ мара цу жожагӀате чу ца даларах кхер со-м, харбаз йиа саг-м жожагӀате гӀоргвац, яхилга да из. ХӀана аьлча, «فإن الله تعالى يبارك عليها وعلى من أكل منها». ХӀана аьлча, Дала беркат ду харбаз йиачоа. Харбаза Дала беркат ду. «وكيف يكون في النار من يبارك الجبار». А Дала беркат даь волаш вола саг мишта гӀоргва жожагӀате чу? «وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамара оалаш хӀама ма хезар сона, «يقول ماؤها رحمة», харбазий хий Даьла къахетам ба шоана, «وحلاوتها», харбазий морзал, «مثل حلاوة الجنة», ялсмален морзал я шоана, харбаз чӀоагӀа я шоана, аьлар Ибн Ӏаббаса аьнна. Бакъдий ер? МавдуӀун, бакъ дац ер, оапаш ба ер. Ибн Ӏаббаса ер къамаьл даь а дац, пайхамара ер къамаьл даь а дац, ер харц къамаьл да. ХӀана иштта хьабелгалдаьд ер Хьафиз Джалалуддин Суютичо, цудухьа уж руммана, гранат ювцаш хьадоагӀаш дола къамаьл, харбаз ювцаш хьадоагӀаш дола къамаьл бакъ дац. Кхы а хьадис мавдуӀ долга доказательство. Даже ер ӀайоагӀаш йола цепочка цӀена хилча а тӀехьа, текст харцахьа хулар цун. Из текст харцахьа яларга хьахайташ дола хӀамашта юкъера хӀама да, цу тайпара зӀамига мелочь йолаш дола хӀамаш, цу тайпара доккхий хӀамаш белгалдахар. Харбазах укх тайпара боккха пайда я, гранатах укх тайпара боккха пайда я аьнна. Ер тхьовра денз эзар шерашкахь Ӏаламнаха белгалдаь хӀама да из, хьажал, укх тайпара текст йоагӀаш хуле, ер текст уже дегабуаме я хьона. Ер цхьа тешаме волаш вола саго хьайийца яле а тӀехьа кхы меттел, хӀана аьлча ца ховш иккха хила тарлу хьона, а тешаме а боацаш, явно оапаш бувцаш болча наха укх тайпара текст хьайийцача, валла, бац цига никъ даккха. ТӀаккха лоацца из да цох цу Хьафиз Джалалуддин Суютичо Ӏаламнаха аьннар. Кхы а хьожаргва со, иншааллахӀ, может, кхычахьа гӀолла корадаь хила тар ма лой, Ӏаламнахага хоаттар да аз. Ну, дӀахо укх дехьа-сехьа хаьттача, хьажаш тахкача, Ӏаламнаха цу балхагахьа, цу къамаьлагахьа яь йола итог из я. Цудухьа из къамаьл пайхамара йоах, Ибн Ӏаббаса йоах, Анаса йоах, асхьабаша йоах, Ӏаьлас йоах, ДжаӀфар Садикъа йоах, ер ялсмалера бурталг цох боалар баьча пайда хул яхаш дола къамаьл де бокъо яц. ТӀаккха цу жайнахьа доагӀаш бӀаргадайна цхьан Ӏалам саго из къамаьл де тарлу. Цхьацца Ӏалам сага из моттиг нийслу да, хьадис тахка валале, масала, ТӀиббун Набави яхаш дола жай, делахь пайхамара хьийха дарба ма дий, тӀаккха цу дарбан оагӀув ювцаш моттиг хила тарлу-кх ер аьнна, саго дийшача наха оал из, дуккха дийшача наха хьалха тӀехьа жайнашка хьехадаьд из, иштта лаьрхӀа тохкам ца беш. Из гӀалат яц, цул тӀехьа юха хьадис де йиш йолаш йола оагӀув я из. АллахӀа товфикъ лолда, Дала нийсдолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة